Borok miya Kalbari thangwi phailaio. Laitesara o. Chwng tini taisa tangwi thanglainai, tabuk phungni mai chabai jorop. Taisa tangwi thanglainai hwnkhe bagwi tamo phamo. Wak bokhorok, wak bokhorok bai mui songwi tong kha bo. Hingke ama song phadi hinwi sawi ne. Hingke borok tabuk bono tika ri phaiya tong aguli thangwi ne. Hingke chwng chwng thanglainai. Laitesara o. Tabuk khe. Selejak tongkha, dibo dibo trip hinwi nama. Thaichung wari wari tongma da. Norok goyam khagwi tonglaio. Game, game. Bon dadu bai. O, je kung haliya. Ar bor kota khala. Ne, bwswk kumun man. Thokla kabo. O, tolomwi jaman naikhe do. Ha? Mano. Bona, boni chehara nugwi ni ajaga na jaga, ajaga na jaga wngwi tong. Otok. Ani ra 500 kwlaio. Auto kai phai phuru. Hai hinwi naitugwi tonglaio morok. Saimano. Khum tana nai tongo, iko khum kagajo. Oro mai colour tongo, tei kormo colour tongo, yang khe kuphur bai pink, kwbangma colour tongo, tabuk tana nai tongo. Tabuk khe khum tanna hinwi phaimani, iko nahari kamara hwnkhe bo thai thai tongkha. Chikon tete kheno iko yak bai khagwi manwi tongo. Hwnkhe tabuk khum bwkhang thangwi tongo. Naigwna iko khum kagajo kwbangma. Iko ani mote tongmano khum kagoj no hwna. Tabuk khe ang yellow colour haikhe tanna nai tongo. Background o Kalbari ni din bla music rwjak, abagwi ang mo tabuk edit khai phuru se khorang voice thepai tongo do. Hinkhe iko ang tabuk kormo tanwi paikha, tabuk kuphur, pink, pink bo dui colour tongo, kaisa khe naithok, kaisa khe khoiri type, omo khe kuphur. Jotono talangnai, hinkhe bai songbo talangnai phung, hinkhe baini bagwi bo kaisa nanai ta khum, mane wngkha duita nanai ta baini bagwi, mane wngkha baini bagwi kaisa, chini bagwi kaisa, jotono colour hai ta, hinkhe tabuk tanwi tongo ta ang. Thanai bosoro bo babu kwbangma twi phaijak se khum kagojo ta, haiphano thanai bosoro hwnkhe babu kaisa colour himi se kwbangma twi phaio. Hinkhe ulo to phainai boino colour khe, hinkhe kaisa colour mang se hinwi ang bagwi nai ang bo khum twi luliya ta, hinkhe thangliya ta, hinkhe taklai hinkhe iko joto colour no nabai sinai, a bagwi nai taklai khe thas khe twibo lusinai. Tamo mwthangnai norokno khalini bisingo no phunukgwn. Mo tornani bwswk nang ba khalini bisingo no norokno phunukgwn. Kotorma kotorma khe barwi phunukgwn. Khali no chini oro nogo gate gana gana kwbangma khe line khe rirwng. Iko yango hinkhe baini chwraino bamwi tongo. Mo bo je kebo bai thango se o chwrai bo. Aswk kap thaya. Tamo kapya. Waisa phano kama nukya kho. Nari ang bolong bising bwkhakni khagwi twi phaio. Kolokma twi phaikha. Mo o jaga duita khainani, baini bagwi kaisa, ani bagwi kaisa khainani. Tabuk hwnkha hinkhe khumrok paikha ba, khumrok nabaikha, joba bo kwbangma onyo rokom jat tongo. Ang phunukgwn norokno, chini oro kaisa abo hai barwi tongo, hinkhe hai hinwi nai abo paikha hinkhe ba tabuk nokni bagwi nai iko borai ta khagwi talangna hinwi nai chanai bo kwrwi ba iko kwbangma kwrai bo nahari borok kwbangma. Aswk borok chanai bo kwrwi hinkhe ba. Mo tabuk swkraina bai kheno ulo khosa o ta. Ko tabuk khe khosa sinai ta. Paper nakha, eko nai naidi, bo khe kwrai khe nahari. Pura janta. Mar khe kwrai khe ha o. Tabuk jotono khagwi nai talangwi thang sinai nogo. Chini nogo kwrwi kha bwla. Borai ta wngkha o bit bera khai phuru dojar bai o khagwi paikha hinkhe. Tabuk o jaga ni talangwi thang sinai ta nogo. Hinkhe khosai tongo. Tabuk khosa bainai nogo thang sinai. Eko nogo thangna bagwi ni chwng lama o phailaikha. Nahadi borok thangwi tonglaio chwrai bwsa bai. Eko yang khe borai tei kumrok. Eko mai kumui ni gari. Aswk sinai do tini video.